Sepi amat ini ya malam. Perasaan bukan malam Jumat ini. Apa pada takut memedik kali ya? Tukang ngutang datang. Red. Apa? Mau ngopi lu? Iya, Red. Di rumah lagi kagak ada kopi. Apa lu, Lay? Kremian? Kagak, Red. Gua mau biar kelihatan imut aja di depan lo. Udah lu bikinin gua kopi. Ngutangin romannya. Kagak, Red. Gua bayar. Udah, tungguin gua bikinin. Oh iya, Red. Kopi apa, Lay? Biasa, Red. Kopi hitam. Buset, itu si Jono ngapa jadi begitu ya? Lu udah gila, Jon. Lu mau tau urusan gua aja lu? Apa lu bagus, Jon? Ya, bagus lah, Lay. Emang lu apa lu hitam putih? Ini mah udah color tuh. Lay, kopi lu, Lay. Oh iya, Red. Kayak TV, Jon. Nah, iya, Lay. Emang apa lu? TV tabung. Kalau gua mah TV semat tuh. Bagus amat sih, Jon. Baru gua ngeliat gitu doang. Gua mau nanya, tadi lu mainin apaan itu tata totet baik? Ini nih. Nih, ini nih yang gua kagak seneng nih sama orang kampung mah. Norak. Nih lu mau tahu nggak nih? Gua lagi main tok-tok di HP. Iya, Jon. Gua boleh ngikut nggak, Jon? Ayo, kita main. Iya. Ayo, ayo. Bagusan, Lay. Iya, iya, Jon. Muka gue jadi ganteng banget ya. Iya, muka lu kan jelek aslinya mah. No, harus no, cakep banget no, iya kan? Ya, film apa mahal, canggih ya. Jon, ajak gua apa, Jon? Red, kalau bertiga mah nggak muat. Ada-ada bae lu mah, Jon. Kali nggak muat di HP. Lay, lagi lah. Bego, mau coba ngapain lo? Ya, orang kampung lain, sama kayak lu lain. Joget terus lain. Oh, gue ikut. Gue ikut juga dong. Oh, depan tuh. Ih, bocah tua-tua kelakuan kayak ABG main tok-tok. Lagu-lagu apa sih lu? Udah pada tua? Ya, masa ngikut lagi nih si Ali. Jon, lu mau kemana, Jon? Ada si Ali ribet. Kabur. Ayo. Suwe gua datang pada kabur. Lu nih, orang lagi enak-enak joget, datang. Tadi lu udah pada tua, kelakuan masih kayak ABG aja sih. Seru, Ri. Joget tok-tok. Emang iya? Di HP lu ada aplikasi tok-tok nggak? Tahu, ada apa ya? Yang ini ya, Red? Iya itu. Kita bikin yuk berdua yuk. Ayo. Ini, Bu. Apa pada sunat? Lupa lagi kayaknya si Umar jadi apa lagi pada saudara. Indah. Siap action. Tukang lupa itu tukang. Di HP lu ada aplikasi. Action. Di HP lu ada aplikasi TikTok ya. TikTok. TikTok.